Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwma tini norokni logi tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Petrol diesel khobwi sokjaknai thok rang morok wngmani abo bara ha mariwino khainani nangnai. Bara hani manwi phan, koila, khoni, reno khobwi kubun haphangni bwkhaktwi naikoljak manwi phan rokni sakao private sector yapri manglak. Corona virus tei lockdown ni jorao kwrwi nukhungno khok sni sai khlai rang rwnani tei tal thugwino khorogo selsi khlai mairum rwnani nangnai. Obotwi kaitok sanmung twi Tripura haste mariwino khorang tisakha yaksi bodol. Petrol diesel khobwi sokjaknai thok rang morok wngmani bad ha mariwino abono khainani nangnai. Bad hani manwi phan, koila, khoni, rel khobwi kubun haphangni bwkhaktwi naikoljak manwi phan rokni sakao private sector yapharwi manglak. Corona virus tei lockdown ni jorao joto kwrwi nukhungo khok sni sai khlai rang nani nangnai tei tal thwgwi khorogo selsi khlai mairum ma rwna nangnai. Obotwi kaitok samungno twi Tripura haste mariwino khorang tisakha yaksi bodol. Tini July talni 7 salmari kwrak salo Sabroom Division ni Boishnopur, Monobonpur, Sabroom tei Kalasara hatio CPIM Sabroom Division ni wngwi kaitok samungno twi social distance narwgwino khorang tisalaikha yaksi bodol. Aro manjakha kwcham MP Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni juda juda adongrok. Kok narwkthani kwcham MP Jitendra Chaudhary sakha, কিছু কিছু হয়েছে। বিদ্যুৎ দপ্তরে এখন উদ্যোগ চলছে, সোশ্যাল এডুকেশনে, আগামী দিন প্রায় প্রত্যেকটা দপ্তরে হবে। ওই দিল্লিওয়ালা, দিল্লি থেকে আরএসএস এর নেতারা, বিজেপির নেতারা মুখ্যমন্ত্রীকে ফোন করছে, "বিপ্লব জি, মেরা আদমি কো ভেজ রাহা হুঁ, উসকো থোড়া নৌকরি দে দেনা।" ওই কন্ট্রাক্টরের হাত ধরে এই ত্রিপুরা রাজ্যের অল্প কিছু যত পরিমাণ কাজ পাচ্ছে, আউটসোর্সিং বন্ধ করতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্যের বেকার যুবকদের, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের অধিকার তারা হরণ করতে পারে না। আর আগামী দিনেও যে ত্রিপুরা রাজ্যের বেকার যুবক, যাদেরকে স্বপ্ন দেখিয়ে পৃষ্ঠা প্রমুখ, এটা সেটা শক্তি কেন্দ্র বানিয়ে গত 27 মাস তাদেরকে দিয়ে তাণ্ডবলীলা চালিয়েছে। গত 27 মাস ত্রিপুরা রাজ্যের আইন শৃঙ্খলাকে যারা খান খান তছনছ করে ত্রিপুরা রাজ্যকে শ্মশানের দিকে নিয়ে গেছে, আজকে তারাও আজকে হতাশ হচ্ছে। তাদেরকে বলছি যে আজকে আগামী দিন হবে কিনা, এবং এটা যে হবে না, এই আজ থেকে 3-4 দিন আগে মুখ্যমন্ত্রী একটা মিটিংয়ে বক্তৃতা করছেন, শিক্ষক, কর্মচারী, পুলিশ, টিএসআরকে বেতন দিতে গিয়ে নাকি ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন করা যাচ্ছে না। তার মানে হলো ত্রিপুরা রাজ্যের শিক্ষক, কর্মচারী, পুলিশ, টিএসআর ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়নের শত্রু। আর এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে তো আরো অনেক মন্ত্রিসভা গঠন হয়েছে। শিক্ষক কর্মচারী বাদে রাজ্য চলতে পারে, দেশ চলতে পারে। আর অবলীলায় বিপ্লব কুমার দেব বলে দিচ্ছে, শিক্ষক কর্মচারীদের বেতন দিতে গিয়ে নাকি ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন করা যাচ্ছে না। তার মানে হলো এই সরকারের মেয়াদ আছে আর কিছুদিন, আর 32-33 মাস। এই 32-33 মাসে কোনো নিয়োগ হবে না। হলেও ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ সে নিয়োগে ভাগ্যবান হতে পারবে না। এগুলি দিল্লি থেকে আসবে, ইউপি থেকে আসবে, আসাম থেকে আসবে, আবার কদিন পরে খেদিয়ে দেবে। এটা চলতে পারে না। কাজে মানুষ যখন প্রতিবাদ করছে, এই প্রতিবাদ এখন আর শুধু লাল ঝান্ডা না। বিজেপির মুখপাত্র প্রসেনজিৎ চক্রবর্তী দেখেছে, প্রতিবাদ করেছে যে না, এই রকম সরকার আনার জন্য তো আমরা বামফ্রন্টকে আমরা ভোট না দিতে বলিনি, এরকম সরকার তৈরি করার জন্য তো আমরা বামফ্রন্টকে হটাইনি। আজকে মজুরি নাই, চাকুরি নাই, ডিএ নাই, পেনশন নাই, আইন শৃঙ্খলার অবস্থা তলানিতে। আজকে শুধু বামপন্থীদের উপর আক্রমণ না, আজকে সে আক্রমণের শিকার হচ্ছে বিজেপির মণ্ডল নেতা, নেত্রী, মুখপাত্র, সাধারণ মানুষ। প্রতিবাদ করলেই আক্রমণ চালাও। Kubuni phasing Khowai hangkorobo CPIM bodolni bwkhaktwi kaitok samungno twiwi kai chi char thaiono sejakmung panda khlaijakha social distance narwgwi, aro manjakha bodolni juda juda adongrok. Point, government spending must be increased. There are more than 10 crores of food grains in the FCI godown. So this should be given to the people for immediate relief. Thirdly, government jobs to be increased and taken positive steps by the government. Fourthly, for independent India, there should be no privatization of the national assets. And lastly, these relief to mobilize resources. This is the left alternative. We are saying that you collect resources from the super rich people, increasing the corporate tax, imposing wealth tax, not waiving. Tini o sejakmung samung bwtango yaksi bodolni juda juda adongrok juda juda placard twiwi kuthumlaimungo jaikheno nukjakha tei kaidok samungno twi khorang tisalaikha. Hasteo salsa salnwi saltamni ulo kheno lahar patimung nukjago. Hwnswrwi khe malkhung mothorma bai borokni sak derai tongo. Omo haino tei kaisa lahar patimungni mangpili nukjago kha Kanchanpur Ananda Bazar amchaio. Hasteo salsa salnwi saltamni ulo kheno lahar patimung nukjago. Hwns kwrwi khe malkhungrok mothorma bai borokrokni sak derai tongo. Omo hai kheno tei kaisa lahar patimungni mangpili nukjago kha Kanchanpurni Ananda Bazar amchaio. Patimungno twi sai mankha, Kanchanpurni BJP ni adong khoroksa meeting bai kiphil tongma jorao Adom Reang mui khoroksa borok Ananda Bazar phanok gana bwchai tongmani bono thutai rikha hwnwi. Ulo bono thutai rimani yagulo bono Ananda Bazar sakham nogo twlangmani yagulo haino hai bono refer khlai rohorjak kha Kanchanpur sakham nogo. Patimungno twi khoroksa takhuk kokthumnairokno sakha. Acha, puila o bekhe gotona wngmi? Puila khe dukan nokha o, chwng khe bo barenda o, bong khe bo dukan nokha ni barenda ha chusa ma kasa cha nunglai tongmi. Ta khorang twi. O cha nung tongmo se jang bazar khoni speed khe phaimo nuk sao tongna koi. Phaimo se hwnwi sorok maya sa gari domi. Akhe phai khe machri som sa nuk samo bai aswk khe bung le phur bai thana khe nang thang khe ba. Buktwi jaga o bo khe mo khe? Anando Bazar ni jang plaster kasamo lama. Anando Bazar ni plaster lama ne? Abo buktwi gari phai khai phaimi? Mo, abo party BJP party mondoli wngkha montri mondoli ni gari hin khnao. Oh. Bolero na. Gari ste. Khayaknai hani mung le kma? Khayaknai hani mung khe Adam, bini para khe bo Adam kma? Adam Rairiang. Adam Rairiang. Bupha mung khe Rinlena. Bro para ni bung le? SK Khasithai. SK Khasithai ne? Nini le kma klai? Aini khe atwi ni bwsala klaio, aini ata no ha. Oh. Hwnkhe ta o bini bwsa o brekhe wng tong? Bini ta o mukong rok jang klaimo, buiye klaimo se akhe mtha sading khe klaimo klaio, jang uklao wngkhro o sao jang, jepho pa se uklao khok bai se saha na koi. Bini problem wng. Hwnkhe brang le doctor da sale khe dekhe ha? Aro loge loge doctor o tinang no aro check up khiriye, aro bo ma X-ray teksrai khaima bo kwrwi. Hwnkhe aro Anando Buktwi hospital. Doctor o tam? Anando hospital o. Anando hospital o ne? Aro chini refer maiye, to khe aro Kanchanpur hospital o sok kha na. Kanchanpur hospital o refer ha ne? Acha. Bini bwsa o le ta o thwi horo le phaimo kwrwi de? Thwi o phaimo rok le kwrwi, bwsingo samo moha wngwi bong kau samo yang tongna. Kau samo ya ne? Nini mung le kma pi khe? Aini mung khe Rajiv Kumar Reang. Rajiv Kumar Reang ne? Para pho Khasithai ni no ang pho. Oh. Hwnkhe brang le kma hin sanang? Nthi wati le khenai de? Nthi wati khnai yo khenai hin sao to on jora le rangkhok puisa rok phano moha pho yokpha pho sok phaiya. Ar aro doctor ni chini refer ri hamo bai rekhlai ma phaigra sa. Bwsa time rogo gotona wng? 2ta o. 2ta o ne? Acha. Ar tongmo khai phem de na bung lama bacha tongmo khai de? Na brekhe mi, brekhe khai ma bo? Dugan ni barinda ha lama thai chusari ama tongo khe, aro koma salai tong se. Khe lama bai le kok lai mana khe abo khe. Ajang tre gari rok, hwnkhe borok rok bangma wngmani bagwi ajang ni snai ding phaiye nang pho wngya, ajang gari pho kwrwi, borok pho kwrwi. Acha. Borok le jisu saka, ajang saka o se borok le bangma na koi. To nang le kma san chong? Je khainai ni saka o kma san chong? Thiwa thik ma borok le? Thiwa thi rangkhok puisa bepar abo khe je chwng nangma le mai ani nang tongo na koi. Norok dabi khe bone? Acha. Ani takhukno ang onurodh khaio, tamo chwng khe waisa next video khaiwi tongkha. Chini takhuk keha je boro Anando Bazar o, BJP party ni bo panda o keha program wngphio, onek khe dosani bagwi borok dera lai accident wnglaiha, hinkhe tamo Anando Hospital o loge loge no bongno twi biha, bini treatment, Anando Hospital o maya ye Kanchanpur o, chini sir, refer wngwi ha, abo bwsani jora o bini thing o serious wngmani bagwi bono maya ye bung thwi ami, chini doctor sir ni bwkhak o chwng khanai, sir, bung sa sai kha. Oh, actually, keha patient phaio, patient ni mung khe, Hadamrai Reang, 34 years, male patient. Bung emne bini ingi bungno twiye phaio, ingi twiye phaio, samung o khe gari o chasno samosa basa khe bo gari phaiye nangphaini hinwi sao. Hwnkhe accordingly chwng bungno naiha, hwnkhe bini je samo, bini je dugumaimono naiye chwng khe oro o sonography rok, X-ray rok twi rwkha hinye chwng khe chini jeta, first aid ba preliminary investigation ba treatment riye chwng tabuk chini ambulance hwnkhe Kanchanpur jora o bungno further better treatment rok o chwng thwi kha thango. Khaksa hwnkhe sir nini sinimung sa ridi, nini mung ang khe. Ang khe Doctor Jackson, Medical Officer, Ananda Bazar CMC. Khakchangma hwnkhe sir. Oh. Tripura Gramin Bank ni bwkhaktwi Sabroom bwkha hasteni Horina, Rupaisori tei Satchano kaithamo branch o hukbar khainairokno Kisan Credit Card tei Financial Literacy Camp khlai rikha. Tripura Gramin Bank ni bwkhaktwi Sabroom bwkhakstini Harina, Rupaisori tei Satchan o kaitham branch o hukbar khainairokno Kisan Credit Card tei Financial Literacy Camp khlaijakha. Tini July talni 7 salmari o songchajak camp o hukbar khainairokni yago Kisan Credit Card yapharwi rwkha Tripura Gramin Bank ni Chairman Mahendra Mohan Goswami. Bono karwi manjakha Sishu Ranjan Das, Uttam Kumar Sahano khobwi kubunrok. Tripura Gramin Bank ni Chairman kok narwkthani saka, Gramin Bank hukbar khainairokno teibo chubachuni bagwi yak pholokjak tei kai bara sai Kisan Credit Card rwnani bagwi samung khlai tongo. Tabuk jora twi kai 42 sai Kisan Credit Card rwjakha hwnwi saka Tripura Gramin Bank ni Chairman Mahendra Mohan Goswami. 50,000 কৃষক পিএম কিষাণ দেওয়ার আমরা প্রচেষ্টায় আছি। এখন পর্যন্ত 43,000, পুরো ত্রিপুরাতে এখন পর্যন্ত 43,000 পিএম কিষাণ আমাদের স্যাংশন হয়ে গেছে, আর 8,000 পেন্ডিং আছে। 8,000 এই 15 জুলাইয়ের ভিতরে আমরা 8,000 পিএম কিষাণ স্যাংশন করার প্রচেষ্টায় আছি। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok arimono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nigima o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak tuk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai. Tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. BJP IPFT kwtal haphang phaiphuru ni simi no hasteni lukurokno kok rwmani tongo. Haste gwnang wngwi joto kami amchai rokno kaham nungjaknai twi kaham lama khlai rwnai rwngnokno jora rwnani hwnwi. BJP IPFT kwtal haphang phaiphuru ni simi no hasteni lukurokno kok rwmani tongo. Haste gwnangwi joto kami amchai rogono kaham nungjaknai twi kaham lama khlai rwnani rwngnokno jora rwnani hwnwi. Phiya haphang phaimani bisi tang kakha, tabuk phano baksa baksa thai rogo haphangni bwkhaktwi manthai tongmarok sogwi yakho. Omo haino kaisa amchai nukjakha Sabroom amchaini Rosi Chandra kami tei Assam Chandra kami. O kamio tabuk phano haphangni bwkhaktwi mana tongmarok manyakho. Aboni bagwino kwraksa o amchaini bororok party hwnyawi kami hamkraini bagwi hasteni yakchi montri okra Jishnu Debbarma ha tei or montri NC Debbarma malaikha kami hamkraini bagwi. Aboni bisingo Tiprasa hamkrai montri Mevar Kumar Jamatia bai malaina kok tong phano malai manliya hwnwi kokthumnairokno sakha. Tini borok kaisini sanmung twi hasteni montri khoroktham thani deputation rikha. Borokni sanmungo tongo kami amchaini lamano pitch khai rinani, kaham nungjaknai twi nokbrung nokbrung thangwi rinani, English medium rwng nokno o kamio remsani simi remsi jora rinani, nokbrung nokbrung pherang chati rinani, patta rent mannani bagwi omo hai khe juda juda sanmung twi tini borok montri rokbo malaikha. Montri rok bai malaimani yagulo omo haino montri rokni thani borok kok phirokmung mankha, borokni sanmung rinani hwnwi. Tini deputation rithani kokthumnairokno sakha, amchaini khoroksa rwngsrwngwi tongnai takhuk Pabitra Tripura party hwnyawi kami hamkraini bagwi hasteni montri rok bai borokni sanmungno twi deputation rina nangkha hwnwi kokthumnairokno sakha. Abo chini dophani kok Swrangchati TV channel no hambai. Tai ani ma babu no puila hambai ma janago. Tamni himala ang tini i jaga o phaiwi minister rok bai phaiwi malaimani ani belai khatung thokha tini para develop ni bagwi ba Bidhan Assembly rogo phaiwi kwbangma memorandum submit khlaikha. Tini chini parani unnayonni bagwi chwng memorandum submit khlaikha. Kaitham minister bai malaini phaimani, tai kaisa bai malai liya, chini sir mwchang sir Mebar Kumar Jamatia bai, tai khoroknwi bai malaikha, puila malaikha chwng Sir Jishnu Debbarman bai, Deputy CM, tai chini NC Debbarma sir abo bai malaikha. Chini memorandum submit khaimani soita, satta demand no twiwi chwng aswk Bishnupur hakchalni phaiwi, Sabroom Sub Division South District o jagani phaiwi chwng bolong bising undevelopment parani phaiwi tini i jagao phaiwi submit khaikha. Chini demand hinkhai satta demand. Puila hinkhai chini demand patta land. Chwng je patta manjakya forest under o tongmani, obono chwngno patta rinani bagwi wngthwng, obono chwng submit khaikha. Tai second number hinkhai forest under ni bisingtwi, forest under ni bisingtwi chwngno ADC market kaisa khlai rwnani wngthwng. Tai tin number wngkha chini twi kaham manlaiya, o twino chwngno supply protekta nukhungo supply suye rwnani wngthwng. Tai char number hinkhai current rinani bagwi wngthwng. Paanch number hinkhai chini lamano kaham khlai, lama kaham kwrwi, chwng tabuk lama kaham kwrwini bagwi sujug subida mungsa phano khlai maya, nuk tang maya, huk tang maya, aswk jwngjal khlai tongo, ambulance gari rok thang maya, emergency rugi rok tubui phaina hinkhai chwng phariya, tamni himala chini jaga, lama se kaham kwrwi, aboni bagwi lama kaham khlai rwnani wngthwng. Tai chini soi number hinkhai community hall, chwng jekunu program khaini thangkhai chini Rosi Chandra parago community hall kaisa khlai rwthwng. Hinkhai sat number demand hinkhai, sat number hinkhai class 1 theke 10 porjonto no chini Rosi Chandra parago English medium school khului rwnani wngthwng government porichalito khlaiwi. Obono chwng submit khaikha tini. Chini puila Deputy CM, borom gwnang Deputy CM sai rwkha. Nokni obo wngnai, nok je memorandum submit khainai, obo nokni wngnai hinwi sai rwkha. Hinkhai sir, chini mwchang NC Debbarma bo Bobo sai rwkha, noni abo wngnai hinwi sai rikha. Aboni bagwi belai no hambai chini sir rokno chwngno option rwmani bagwi chwng aswk rang khoros khlaiwi gari bhara bo chwng 3000 taka chwng tini e jaga o ani ang jotoni slaiwi boyos hoite ang gira, tamoni hin ang tabuk jora porasuna khai tongo. Hoito last year college, ICB college o ang pori tongo tabuk. Ani bumung Pabitra Tripura. Tabuk last year o complete wngtwi wngtwi jaga o MA bo form fill up khlaikha ang. MA bo porinai ang. Aboni bisingtwi se ang para no naikolna bagwi hoito chini undevelopment khlaijak o jaga rokno ang chajakya wngjagwi mani kaham wngthwng aborokno uansugwi ang chini kumui dada ani borok bai baksa phai chwng sat jona phaikha total, chini gari bo 3000 reserve lakha. Chwng kosto khlaiwi jwngjal khlaijak chini nuk, toina para rok o jaga no chwng develop khainani bagwi chwng phai samil khaikha memorandum. Nwng tini je phaijakmani kunu satro songothon hoite de phai? Satro songothon ya, chwng kunu party hoite phaiya, chwng sudu chini public demand, already public demand, chwng kunu party kwkhwrang kormo kwchwm kuphur hinya oi, chwng chini public demand ekjon chwng Bharatiyo nagorik, Bharatiyo nagorik hisabe chwng chini manthaino chwng MLA minister rokno chwng tamani tangwi chwng vote rikha ba, chwng chini manthai tongthaino chwng bagwi se chwng bono MLA minister khai rikha. Aboni bagwi chwng japha wngthwk, chini rang pha thangthwk, chwngno naikolna hinkhe bo khai rwthwng hinwi tini sir rok bai malaiwi phaikha chwng. Kunu iro satro songothon kwrwi, party loya kok kwrwi. Chwng sudu nijer parano naikolna bagwi, hamkraini bagwi chwng phaimani se tini.